Totoka na itavi sere oya mai vei iratou na Caucau ni Delai na Kulakula. Sa dede tale ga na gauna da qai mai rogoca tale tiko na domodratou na cauravou ena yakavi vinaka ni Moniti edaidai, na ika-23 ni siga ni vula o Okotova, Radio Bula Duavata, San Francisco. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua, me vaka au a vakaraitaka tiko ni a dua tiko na noda vulagi dokai, o ni sa na raici koya tiko mai oqori, ka marautaki ni galala tiko mai na noda vulagi dokai ena yakavi nikua. Lomasoli me keirau mai veitalanoa tiko yani ka usutu tiko ga ni neirau veitalanoa oqo, me na mai talanoa tiko mada ga ni vei keda ena nona sa mai balavu sara toka na nona mai tiko ena vanua levu oqo Amerika, nona cakacaka, kei na so tale na ka ena via talanoataka tiko yani vei keda, via wasea tiko yani ka tiko na vakanuinui ni na rawa ni na veivakauqeti, veivakararamataki tale tiko ga ki na vuqa vei keda, vakabibi vei kemuni na se qai yaco vou mai na green card lottery, ni sa rawata beka mai nomuni green card, kemuni na se qai sasaga tiko mo ni na vakalewe fomu mai ena green card lottery, kei kemuni beka na sa mai tiko, sa balavu tiko beka na tiko Amerika, sa qai rawa beka oqo na pepa, oqo e so na ka ena mai veivakauqeti tiko yani kina vei keda. Ni bula vinaka, Mr Kini Vorakitaki. Bula vinaka Una. Au vakabula tiko vei kemuni na vakarorogo tiko mai na station oqo na Radio Bula Duavata e San Francisco. Au vakabula sara tale ga kina vei kemuni mai Viti na veimataturaga ni vakarorogo tiko mai na veiyasana. Au na yacaqu o Kini. Au gone ni Rewa. Ena koro Nukui, au vasu tale ga i Rewa na koro Drekena. Vinaka vakalevu. Au sa na, keirau na neirau isema ni veikilai. Neirau isema ni veikilai kei Mr Kini Vorakitaki qo e makawa sara, makawa sara au kila au se qai gone yalewa mai, keirau sa veikilai tu mai Viti, koya e vaka e dredre tiko kina vei au na noqu kacivi koya tiko na Mr Kini Vorakitaki, o keitou kilai koya na President Vorakitaki, e? Koya au sa na kacivi koya tiko mada ga kina na President Vorakitaki. Sa balavu sara na gauna. Au kerekere ni talanoataka mada ga na gauna o ni yaco mai kina, matai ni gauna o ni yaco mai kina i Merika, ka ni sa mai yabaki vica tiko oqo kei na cakacaka. Au kila ni dua na gauna marautaki vei kemuni na gauna oqo ni o ni sa mai retire, sa dua na gauna balavu nomuni cakacaka voli mai, kerea ni o ni talanoataka mada ga na nomuni yaco mai me yacova tiko mai oqo. Vinaka. Au yaco mai ke na vula o Noveba ni 1988. A ni oti toka e dua na yabaki na kena tauri vakaukauwa na matanitu ena 87. Au yaco mai ke, au sotava na dredre, se qai mai tauyavu. Ia, kila na vanua au mai moce kina, au sotava na dredre. Au kila tiko na imatai ni gauna meu toki kina vua na dua na vale, na rumu e soli vei au mo sauma. E tevu na isulu vakatoga i ra va na carpet, e sega ni mocemoce. Sa tevu ya, sa qai ologa noqu vo ni sulu va na itauwelu me noqu ilokoloko. Sa qai davo. A e vakatoka ya e dua na gauna balavu me yacova niu sa rawa ni volia rawa na noqu imocemoce. Ya na ka dredre au mai sotava, e. E levu tale na, au sasaga sara vakaukauwa meu maroroi na noqu ilavo, baleta meu rawa ni volia o yau dua noqu motoka. Baleta i keka na motoka na gaunisala e veiqaiyaki. E gadrevi kina me da yadua. E sega ni da na vakararavi tiko va na basi se na public transportation, e? E gadrevi vakalevu na motoka, au sa saga sara na noqu igu au me rawa dua noqu motoka me rawa ni. Ia na qai vaka tiko mai ya, au sa kila tiko au ni yaco Amerika, o yau mo lai vaqara dua na job me vueti au cake vakailavo. Mo rawata kina na bula. Ia mai yaco na tikina ya, au donumaka mai o yau na amnesty a cakava o President Reagan. Ya se yabaki cava ya? Na 1988, sa vo sara toka ga me sogo. 1988. Yes. Kena ibalebale na yabaki vata ga ni yaco mai kina. Io. Ni 87 na coup mai Viti, e? 88 ya, Ronald Reagan e president tiko, qai cakava e dua na amnesty vei ira na farm workers me ra legalize taki. Ia au na ka e tukuni vei au, iko rawa ni file taka tale ga. Sega ni bera au file. Au file, au lai interview au i LA. Sa soli mai noqu work permit. LA. Mai LA. Na immigration i LA, e? Soli mai noqu work permit, au sa gole sara mai, au lesu sara mai ke, au sa vaqara job. Qai tapa i cake na gauna ya. E rawarawa na noda lai cakava noda ID, na Social Security, na kena rawarawa. Vakarawarawataki vei keda. Au sega tale ni qai wawa na gauna sa rawata kina noqu workers permit, au sa tekivu sara ga na vaqara job. Io. Vaqara job. Au mai tiko vua na so na, o ratou mai lomani au, o ratou maroroi au. E vica na vuvale. Se ra tiko voli ga qo i Merika na, o ira na vuvale ya. Ia sa mai keitou veiwekani dredre sara. Ni ratou mai maroroi au, kila kina noqu bula. Va e so dau tukuna sa mai tu yava e rua. Ya na ka sa yaco vei au na gauna qo, e? Io. Au taro mada na nomuni se qai yaco mai, kila dua na ka, o yau vata kei ira na noqu itokani kemudou veitalanoataka vakalevu, e? Da se qai yaco mai Merika. Au taro mada, e vica mada na ilavo ni a kauta tiko mai na gauna ni se qai yaco mai kina. Au sa yaco mai na airport i San Francisco, vei iratou na cava li na yacana tu? Immigration. Qori sa e dua na taro e tarogi vei au, e vica mada na ilavo tu qori vei iko? O yau sega ni vakaraitaka o yau na levu ni ilavo. Baleta na levu ni ilavo kauta tiko mai, e 160 ga na dola e tiko noqu taga. O qai tukuna o yau, enough for the 2 weeks. Me rau tiko ga na loma ni rua na macawa, baleta na noqu visa se soli makawa, au qai yaco tu mai sa vo ga e rua na macawa me expire tale na visa. Meu lesu tale au na vula o December. Au sa qai yaco rawa mai ke. Sa mani vakatarai meu kila. Curu mai. Io, au qai kila tale ga au na i liu i San Francisco ni. Ia, se qai matai sara ga ni gauna mo ni gole mai kina Amerika. Io. Se o ni a sa gole oti mai. Io, sega, se qai matai ni gauna. Baleta au qai yaco na ka yaco ya mai Viti na 87. Na ka ga sa qai mai vei au, e, meu leca i ke. Au sa vaqara, kila, dua tale matanitu me ra, dua na bula vou se cava me lai vueti au. A me bibi vakailavo. A noqu gole mai. Io, se kila tiko na immigration ke ni da yaco mai. O ira na dau lai waraki keda, ira rawa ni raici keda sobu tini vaqo, e bai iloilotaki tu na, i cake va na tabarua. Rawa ni da raici ira na curu mai. O ira na lai waraka. Au sega tu ni kila vakadua au ya me yacova na, ni oti, na Tusiti au yaco mai, Lotulevu na Thanksgiving. O yau vata kei na marama mai pikitaki au na airport, me keirau lai pikitaka mai na tavalena. E yaco mai na Lotulevu na Thanksgiving. Au qai kila kina au ni o ira qo ra sarasara tu mai cake. Au i liu, e, na gauna keimami yaco mai kina. Qo sa sega, sa da wawa tu ga i tuba. Ya na airport. Ia. Ni vaka au sa tukuna oti na gauna sa rawa kina ya na noqu workers permit. Au sa kitaka la na kena levu taucoko. Ni dua na gauna, Una, e va na noqu job. E va na noqu job qo, na loma ni dua na macawa, e va tiko na noqu job. Au tekivu mai na mataka na 7 ki na 3. Au lai tekivu yani matai ni job. Karua ni job, mai na 3 ki na 9. Na ikatolu ni job, mai na 9 ki na 10. 10 na mataka. E, sega, na 10 tiko ga na bogi ni siga. You're right, dua ga na aua. E, meu savata na laundry na vanua da lai savasava, ia sava isulu kina. Oi. Ia meu sa maka ya. Oi. Na veibogi. Kila, ni da gadreva na ilavo, na job cava ga e soli mai vei au, au taura. Qai na ikava ni job na Vakaraubuka, au sa qai dau relief taka tiko au e dua. Me off o koya na weekend. A koya e va kina noqu job na loma ni dua na macawa, e va tiko ya o yau. Au kila ni vuqa tale ga vei ira na wekada e va tale tu ga na gauna oqo, e? Right. Sa yaco mai, sa ia tale ga na cakacaka. E dua na ka vinaka ni sa levu vava, ni sa levu vava na noda cakacaka, sa da kila ni da na saumi ena va na job ya. Ia na noqu itavi o yau, meu mamaroroi. Au sega ni vakayagataka, au tu lava vailoa na noqu ilavo, va tale dua na ka e sega tu na betena vei au. Au sa maroroya sara ga, au maroroya, maroroya. E totolo kina na noqu volia dua noqu motoka. Na noqu maroroi, noqu maroroi noqu ilavo. Kena ibalebale, vakacava na balavu ni gauna sa qai rawa ni o ni volia kina na motoka? Baleta sa voleka ni cava na yabaki na 88, 89, au sa rawata e dua na motoka. Vica ga na vula. Au sa biti au sara na yaloqu, na yagoqu ka taucoko ki na cakacaka, io mo rawata qoka. Kena ibalebale ni a sa draiva rawa tu mai Viti? Io, au sa draiva rawa toka mai Viti. Sega tu na laiseni mai Viti. Ia dua mada ga na ka ya au veivakauqeti tiko kina, e? Vei ira na se qai sasaga tiko mai qo, while waiting, while waiting. Ni lako ni lai vuli draiva rawa. Vuli draiva rawa. Baleta ya, kila me dau kua tale qai vakararavitaka tiko. Vua tale e dua na noda vinakata meda saga na ilavo, noda vinakata meda rawa ilavo. Ya sara ga matai ni ka dodonu meda cakava, meda draiva rawa. Qai levu na job mada ko na noda na veiqaravi, e? E gadrevi kina vakalevu na draiva. Draiva. Io. Gadrevi kina vakalevu na draiva. E dua na ka, au dau tukuna vua na marama ga ni qo tiko voli qo, au tukuna vei koya na, kila na sa yaco mai keka. O iko mo adoptaka na style ni bula i ke. E sega ni o kauta mai na nomu Fijian mentality mo qai kauta mai ke, mo qai mai caka, qo e duatani na matanitu, e duatani na the way they live their life, e duatani. Mai vei keda, e? Io. Vei au sa sega mada ga ni dau, e so na soqo e dau caka, au dau sega ni laukune kina. E bibi vei au noqu matavuvale, au sa qarava mada ga i liu noqu matavuvale, io. Ya na vanua au sa mai yaco kina. Dua na ka au via vakaraitaka na, vei au na gauna qo ka na, au na noqu retirement na vanua kabani au sa cakacaka tiko kina qo, se bera ni daru lai dei mada na cakacaka. Na mataka sara ga edai au sa qai meu lai sainitaka koya noqu na retirement. Na mataka edai keirau gole vata vei waitini, sa lai sainitaka edai. Ia au qai kidacala ni qai mai vua na dua na message ni qai mai noqu talevoni. Ratou via kila o yau dina ya se sega. Ia, sa vica na yabaki na nomuni mai cakacaka ena kabani ni sa qai retire kina qo? Me qai tiko qo ni ka 23 ni yabaki. 23. Io, 23. Ia, au na vinakata sara ga mo ni talanoataka mada na kabani o ni cakacaka tiko kina, ia ni bera ya. Io. Daru lesu tale mada na kena sa mai voli rawa na motoka, oti ya ni sa qai cakacaka tu, ia ni se cauravou tu kina. Donu taucoko. Na noqu cakacaka tiko ya, Una, sa lai yaco, sa u vakasukai se u deny-taki vua na noqu work permit. Oi. Io. Qai dua na turaga ni Viti sa leqa o koya. O koya qai vakasalataki au. Tukuna o koya, lai raica na loya qo. Raica na loya qo, o vakaraitaka vua na cava iko sotava tiko na gauna qo. Au gole lai raica na marama qo, na loya. O koya sa qai tukuna vei au e dua na ka, kaya o koya sa qai vo tiko ga e dua na ka mo cakava, na matanitu qo e sega tiko na nona kaukauwa me na kauta laivi mai vei iko kevaka iko na vakayacora. Au na cava? Kaya o koya, qai lai vaqara e dua e lewe ni vanua i ke. Vakamautaki koya, o koya na qai cakava na nomu pepa. Sega tale ni dua na kaukauwa e tiko vua na matanitu me na tarova kina na ka ya. Na sara na ka au cakava. Me yaco mai qo ka se tiko voli ga e yasaqu na marama qo. Oi, sa koya sara ga ya, e? Io. Ia. Kalougata ni oti o ni sa lai sotava e dua, ka sa nomuni ka sa tiko me tekivu mai ya, me yacova tiko mai qo, sa yabaki 20 vakacaca, e? Right. Nomudrau tiko vata voli mai. Ka sa voleka ni sa sivia. O koya na gauna au qai tekivu kina vua na kabani meu cakacaka. Sa keirau, sa dua na vuvale, io. Keirau vama, keirau na 95. Ya na gauna sa tukuni kina vei au, sa sega ni vakavoui tale na nomu work permit. Work permit. Sa qai tukuna na loya, vakamautaka e dua kai vanua qo. Na taudua ga na gaunisala au rawa ni rawata kina. Au sa mani vosa vua. Io, au sega ni kila e dodonu beka meu wasea qo se sega. Io, na dua na qito duka au a vinakata meu cakava. Au a vinakata me rawa ga na noqu pepa au qai cici. Kila, au sega tale ni qai cici vamalua na kena siviti taucoko rawa ni kila. Ia, baleta sara ga na yalona au sa dabe sara tu ga kina na understanding o koya, e? Io. E kalougata sara ni sa mai maucokona sara ya, sa mai drau se tiko vata veiwatini tiko me yacova tiko mai qo. Bula vinaka Michelle, thank you for tuning in. Thank you for sticking by him all these years, e? O yau sa tekivu mai au, na vuna keirau veikunei kina i valenibula, o koya e nasi valenibula. Ya na vuna au kunei koya kina. Ia sa oti ya sa qai tiko, au sa biuta au na valenibula. Au sa lai cakacaka sara tu o yau. Vei rau tekivu va na vuna au cakacaka tiko, au cakacaka na county. Noqu itavi va na county, au toso tiko na basi me ra vodo na lewe ni vanua. Ya noqu job o yau va na county. Ia se bera ni o ni. Se bera, you're right. O se bera ya, sa biuta e valenibula. Ia au lai cakacaka vakalailai na pharmacy. Qai dua na turaga, se bula voli ga qo, se nona cakacaka tiko ga qo, ka na veiciciyaki e nona tiko na gaunisala taucoko ga qo. O koya qai kila niu cakacaka ina pharmacy. Sa qai qaqa, o koya kilai au vinaka mai Viti. Sa qai qaqa matua o koya. Ei, na job cava, na cava o cakava tiko loma ni pharmacy? Au sa qai tu. Au sega tale ni kila, au vamalua no ga mo vesuki koya, mo vesuki nona mona. O koya, sega, o yau dau uli wainimate. O uli wainimate vakacava iko, sa toro mada mai vei na kena vuli. Au vaqo, sega, e dau tukuna ga mai vuniwai. Dua na milalita na wainimate ya. Dua na milalita ya. Soqona vata dua na tavaya, kuretaka, solia vei. A sara ga na ka au cakava tu o yau. Oi. Ka na o koya solia mai vei au na cava qori, na yaca ni pharmacy qori mo kauta lailai wata wainimate mai kina. Io, tukuna qori, neitou pharmacy e soli wainimate vua na General Hospital. Ke o qai tiko na General Hospital, a sara ga na wainimate o ulia tiko ni o yau. Io. Oi, sa dina. Right. Sa oti mai kea, sa qai au vaqara o yau na, o yau vatovolea ga na draiva ni basi. Ia draiva ni basi, i ke ka e rawarawa sara na noda toso kena meda lai draiva ni basi. E dua ga na ka, na gauna sa tou tukuna mai kina, sa ratou accept-taka noqu vola kerekere, sa qai tukuna, iko mo rawa mo lai saga mai na nomu, na laiseni. Mo lai dabeca nomu veitarogi ni Class B, na DMV. Class B ni DMV e 100 na levu ni taro mo taroga. Kena ibalebale, kemuni tiko ga vei kemuni na laiseni ka da taura kece tu qo. Right, na Class C qori. Oti ya ni sa qai lai valia fomu, baleta ni via lai draiva ni basi. Io. Ia ratou sa vakadonuya mai na nomuni vola kerekere, sa qai tukuni mai, qai lako qai lai dabeca na nomuni Class B. Class B. E solia na DMV na Class B, ya. Na lai dabe kina, au dabe vakalima, au sa qai pasi. Vakasamataka. Ni 100 na, io. 100 na taro. Na cava e vakavuna na nomuni vinakata mo ni veisau mai na nomuni cakacaka tiko ya na kemesi, mo ni qai toki ina county, e? Na kemesi ya e private, e? Right, private. Ni bera na kemesi ya, e tu na post office. Oi. Post office, da dabeca tale ga na kena veitarogi. Na gauna dabe kina veitarogi, na test, e? Dabe kina veitarogi, voleka ni keimami lai 1000 tamani hall vaitamera keimami dabe kina. Ia na post office e vinakata ga o koya e 113 na tamata. Oi. Keimami na dabe, keimami volekata na 1000. But keimami sa dabe oti, au kidacala o yau ni sa yaco mai na ivola. You pass the test, mo sa qai mai, mo sa mai tekivu, mo vulica na cava e. Kena ibalebale, e sega ni rawarawa. E sega ni rawarawa. O ratou taura sara ga na, au kila ni lelevu vei keimami me pasitaka na test, but they take the top 113. Sa qai tiko tale na elimination. Io, sa pasitaka mai na test o ratou solia, sa qai o kau me lai testaki na matamu, testaki na nomu dra e tiko kina drugs se sega, testaki nomu draiva. Na draiva mada ga e tukuni me da draiva, baleta na draiva na cava qori, na lori e dau kauta na ivola i post office ke. Na o draiva e dabe tiko e sa na matau, vaka na lori mai Viti. E sega ni tiko e sa na mawi, o draiva e dabe e sa na matau. Dina bagi. Io. E da sega ni vakasamataka tu, e? Donu. Ia na ka ratou sa qai cakava ratou, baleta ni kila, o ratou vinakata ga e 113. O ratou sega ni kila ke o pasi, But you have to score the highest mark. Mo rawa ni o qai tauri kina. Mo vasukusukutaka na lori ya, ratou biuta na 44 gallon drum. Eratou ya tu na, o iko mo sa qai vasukusukutaka mai o iko na. Oi. Au vaqo, it'll take me the whole year. Au na sega ni coqa. Au na sega ni via coqa dua na dramu ya. Io, mai ni yaco gona au pasitaka na test, na, ya sa na post office. Physical. Oi. Na vei test taucoko ratou solia ratou. Ni o fail, you're going home. Ia, sa mai ni yaco, tou sa tauri au na post office, sa tekivu na post office. E dua na ka qai yaco, e dua na ka e tukuni vei au mai, au lai lotu ni Siga Tabu mai, au lai lotu ni Siga Tabu, sa qai tukuna vei au noqu liuliu ni lotu. Kaya o koya, Kini, don't go postal. I kena don't go postal, e ka kilai levu i ke ka, e? Ni na vakacacana na ulumu, baleta na pressure ni cakacaka. Mo kua ni lai cakacaka na post office. No, postal qo, ko e levu ira, e dua, dau caka kina veivana. E na gauna mada ga qo sa na qai vadomobula sara, e? Ia na ka sa qai dau yaco ni yaco mai vale. O, dua na matatubu levu ya. Keirau dau mai tubu i vale vaveiwatini. Baleta? Na pressure e solia mai vei au na cakacaka. Oi. Io. Io, kena ibalebale nomuni cakacaka na post office, kemuni kauivola sara ga? Io. Au ni sa kauivola tu yani, kele ni sini matau vei au na draki kei, sa rui kudukudua. Kei au donumaka au na vula o November, December, na gauna ni draki kudukudua kei. Au sa deliver-taka tiko na ivola. Dua na tauni mai ra, mai Sunnyvale. Sa tau na lagi, sa bisa. Au qai rai vaqo, kila sa tekivu drodro na wai e gaunisala, e? Au qai rai vaqo, ko raica so na ka vulavula sa ra, sa siviti au sa qai sara. Oti au vaqo, me ra vaka ga na ivola, ia mai vei na ivola qo sa lutu mai ligaqu, sa nunu na ligaqu. Isa. Sa lutu ligaqu, sa qai va na gaunisala, sa ra ciri. Oi, sa qai vasarava tale tu yani. Au sini kila ni ra lutu mai ligaqu. Ia qo sa qai lai tomika vaqo. Kemudou, na ivola dodonu me deliver-taki sa ra ciri qo. Au sa qai lai kuku mai. Io, na vuna au sa qai biuta kina na post office, baleta gona ni e solia vakalevu vei au na pressure. Io. Oca, e? Na cakacaka oca, e? Dina ni da raici ira ratou bale tu ga i gaunisala na veisiga. Ia, ko gona ya, e? Right. Dua na cakacaka vinaka kevaka era cakava ira na dawai. Mani, io, au recommend-taka vei ira na dawai ni apply-taka na post office, baleta e sini dua mai kaila vakaivale. Ke o kaila tu mada ga, o kaila tu ga. E sini dua e tiko kea me camana tale mai na mukula, right, me na ciqo tiko na ka sa qai tu mai ya. Io. Ia sa oti au sa qai saga gona na basi. Sini dua, kila, au ga e biu mai va na pepa, we need bus drivers. Oi. Au apply, sa tukuni gona vei au, ia. Au lai dabe na veitarogi. Au sega tu mada ga ni kila na cava na, e levu na taro tu i ke vaqo, mene, kauta mai vei na taro qo. Ia sini kila na ka taucoko baleta na basi ya. Oi. Io. Au dabe vakalima, au sa qai pasi, au sa qai gona i, ratou sa qai solia vei au na vuli. Au vuli tiko au me ciwa na macawa. Noqu vuli tiko, sega ni o yau, keitou le 17. Na draiva ni basi. Ratou le vica toka na marama. Noqu vuli tiko o yau sa ciwa na macawa ya, keimami saumi tiko. Na ciwa na macawa ya keimami sa tekivu, because you've been an employee the very first day o lai vakalewe form kina. Iko sa employment ni, employee ni ka, io. Io, ni draiva ni basi ya, kena ibalebale sa cakacaka tiko vei na county, da. Vaka mo sa cakacaka vakamatanitu, e? Right. Mai Viti, na basi nodra na kabani, e? I keka e nona na county. Na county e kena vakatautauvatataki mai Viti, na tikina. Kila na koro noda tauni ko da tu kina qo ka, o Santa Rosa, o this, o ya na koro. Na vaka i San Mateo qo, ni tiko i San Mateo, na neitou yaca ni county na tikina, o San Mateo. Ni sosoqoni vata e vica na koro, sa qai dua na tikina. Sosoqoni vata e vica na tauni, sa qai dua na county. Na county ya sa qai soqoni vata na county, sa qai dua na state, state of California, state of Utah. Vaka beka na city council, e, na city, e? Mai Viti, e, vaka Nasinu. Right, Nasinu, Nadera, o ratou me vaka dua na tauni o Nasinu, dua na tauni o Nadera, me ratou sa sosoqoni vata ya, qai dua na tikina, se dua na county. Io, ni o sa cakacaka i kea, kena ibalebale ya, o ni sa cakacaka tiko, o ni sa wili mo ni cakacaka vakamatanitu, e? Donu. Io. Totoka. Kila, e levu na cakacaka e tu vei keda mada na rawata na noda pepa mai Viti, ko mada qai kina tu na county, tu na city, tu na school district, e tu na cava qori, na state, sa qai tiko na federal. Qo ka vanua ni cakacaka vinaka eda taura keda na kena benefit, na kena maleka. O yau mada edai na gauna sa lai sainitaka kina na noqu, au gadi tiko qo me yacova sara na ika-24 ni vula. O se gadi mai o yau na ika-22 ni siga ni vula o Seviteba. Seviteba. Na Vakaraubuka, au sa tekivu gadi. Au na gadi tiko qo ka me yacova sara na 24 ni Noveba. Ia, saumi kece tu. Au saumi taucoko tu mai. Qo vakayagataka tiko na Na nomuni noqu gauna ko votu mai, a dodonu mo vakayagataka na gauna ni noqu vacation. Noqu gadi, e? Au vakayagataka tiko qo me yacova na 24 ni Noveba, sa qai oti kina vakadua, au sa qai tekivu gona i kea na noqu retirement. Totoka. Io. Kena ibalebale, rawa ni o ni na kaya, ni na veivakauqeti vei ira na noda era sema tiko mai se ira ra qai lai rogoca na veitalanoa oqo, ni ka vinaka mera na saga mera cakacaka ena matanitu, e, na county se na state, e? Dua na ka na levu ni cakacaka e tiko. E tu, e? O keitou mada ko na draiva ni basi qo se advertise-taki tiko mai na yabaki sa oti. Sa vola tale i cava na yabaki qo, se qai ga na vinakata ga na hiring. Qai tavai cake, o ratou sega ni tukuna tiko ira na sa cava li, ira sa retire. Baleta levu vei kemuni sa dede i kea, kila. Sa yacova tiko mai na gauna ya, sa yaco mai na gauna ya. Vei au mada e vinakati meu a caca tiko me yacova sara ika-24 ni Noveba. E vinakata o noqu supervisor ya. Oi. Io, kila. Ia vakalawa baleta ni sa votu ya na nomuni siga ni nomuni gauna. Sa na dodonu ga me ratou na solia ga mai mo ni sa na cegu, e? Sa qai vakatau vei au. O ratou na nodratou vosa vei au. Na ka-24 na gauna sa cegu kina. O ratou me ratou qai sainitaka ga e dua na cheque, baleta na gauna taucoko ko sa vakayagataka tiko qo, e? Baleta ni sega ni vakayagataka, o ratou na qai sainitaka apart from retirement. No way, no sega ni vinakata, e levu na tax dou taura vei au. Sa na qai tu mada ga vaqo. Io. Totoka. Oi, kena ibalebale sa oti qo yabaki 25. 20 ka, qai going on 20, 23. 23. 23 na yabaki na nona sa veiqaravi voli mai draiva ni basi. Ni rau veivakauqeti tiko yani qo vei kemuni na sa tiko vei kemuni na ivolatara ni cakacaka ena vanua levu qo Amerika, ni vaqara yani na vanua ni cakacaka vakamatanitu, baleta gona ya, e, ni levu tiko na benefits e tu kina. Dua mada ga na benefit levu duadua qo rawa ni da kaya na health insurance, e? Kila? Io. Baleta ni tou sa kila tu na nodatou bula o kedatou, e? Right. Qai health insurance era oka kina na nomuni lewe ni matavuvale. Donu, donu. Raica mada ga qo ka na basi, e? Vei keirau, o yau ni draiva ni basi tiko, o ratou taucoko noqu matavuvale, e tiko nodratou card ni vodo basi. Na card qo e employee, nodra family na employee, e? O ratou na card ya na veivula taucoko e kau tiko mai nodratou card. E sega ni saumi na ka e solia na kabani, na county, e? Ia. Ia, vodo basi sega ni saumi. O ratou kece na nomuni lewe ni matavuvale. Vei au qo waraka tiko na noqu card qo ni vodo basi, me yacova ni sa ligaqu serequ. Oi. Na noqu card ya na kauti au tiko vodo basi, ena loma ga ni neitou county. County. Io. But kila, i vei tale me da lai cakava ni na store na cava eda qai vei tiko ga na county da tiko kina. Dina sara ga. Io. Totoka, totoka. Sa cakacaka mai qo, sa mai taura qo. E dua na ka ni a talanoataka vei au na dua na gauna ya. Ni vaka ni cakacaka, kaya mada na cakacaka qo na draiva ni basi. E so na gauna kemuni gole yani, baleta ga ni sa volai tabaki tu na yacamuni na roster, e? Io, dina ni o ni na lai dabe tiko, io ni saumi tu ga ena loma ni vica na aua ya. Either, au sa lai dabe tiko ya, au sega ni dau levu noqu taro. E levu ga na noqu observation, e? Au na observe taki iko toka. Au sa qai tekivu mo vulica vakamalua e so na, au na kerea mo vakayagataka e so na ilawaki, na vosa na ilawaki. Era dau cakava, au vuli mai vei ira na sa tiko makawa. Na ilawaki era dau cakava o ira, e. O keimami na via vula tolu ni dau caka na bid. Bid ya mo lewa kina Na cici cava o vinakata mo cakava ena loma ni tolu na vula mai qoka. Ia na loma na bid ya sa tu sara mai kina kemu isau. Na siga cava o off kina. E so vei ira na ni basi qo, o iko sa qai caka ilavo ena overtime. But any overtime, e time and a half ya. Any overtime. E so vei ira tauri tiko 30 na aua na overtime, a paycheck. Paycheck ya dua na macawa se rua na macawa? Rua na macawa. Beside na nomu, na regular one, ko na 40 na aua, 40 na aua. Ni rua na macawa, e? But then, sa qai 30 na aua na overtime. Soqoni vata kei na 80. Time and a half. Yes. Ke bale sa bau qoqo vinaka sara ga ya. Tamani qoqo, e so vei ira, e so vei ira ko ira na matailavo, e. O ira ratou rai tiko six figures a year, dua na yabaki. Io. Eratou rai tiko vei au sa kila, au vaqo sa koso, e qo me nona tale e so. Baleta ni vaqo ni ya, oti, o iko ga na vakila na wawale. Donu, donu vinaka. Ia, o se na bera ni qai lai marautaka nomu na retirement, sa oti yani vei iko. Se bera ni yacova yani nomu retirement, e? Ka dina taucoko. Kila vei au, au sa qai rai vulica toka e so na ka ra dau cakava, oi, ka rai me qai cakava qoka. Vei au baleta niu sa dede i kea na nomu seniority sa o iko sa toso cake. Sa toso cake ni caka gona na bid, you go by seniority. Ia na ka sa qai dau cakava o yau, au na vaqara o yau kevaka e bula tiko na cici ya, ni gauna mo lai bid yani kina au na taura. Mo vaqara o yau na cava li na yacana qoka na vanua era dau sega kina ni vodo basi na pasidia. Ke bale, e cici tu ga na basi. E cici tu ga na basi, e lala tu. E lala tu. Right. Baleta ni o ira na vanua ya, ira na lewe ni vanua i kea, levu ga era vakamotoka. Motoka. E au qai dau digitaka tu na vanua ya, e. Mai Viti da kila tiko na ivodovodo solia qo e saumi kina na draiva. E sega ni vaka kina i ke. I ke ka, na keimami sa, o se wale ga ni draiva, kedrau na ovisa, o ira na fireman. O ira na, bale o keimami na neimami retirement e tautauvata taucoko sara tiko ga. O keimami kei ira na ovisa, kei ira na dau bukabuka. O keimami na draiva ni basi e tautauvata taucoko. E yacana tu neimami retirement na CalPERS. Oi. E tiko na 401(k), o ira na dau cakacaka era kila vinaka qo ya na nodra retirement. O keitou na CalPERS. Ia, niu sa cici tiko ya, e sega tu na noqu pasidia. Io, at the end of the day, au na saumi. Saumi ena kequ isau taucoko. Ke bale vaqara tiko ga kemuni na route e sega ni dua kina na pasidia. Ke bale na cici sara tu ga ya na gagadi sara ga. Tamani gagadi, au ni sa gagadi ya. Sa qai tauri mai na, e tiko na microphone loma ni basi. Au sa qai dau soro vai kea, lai tai dalo ko tamaqu. Na io todo, ma qori dau rogoci au. Ka dina. Ia na, kila na, o via vakaraitaka ga vei ira na vakarorogo tiko mai, na keitou isau, o keitou, ni o volivoli ena loma ni county o San Mateo, ni o vagataka o iko e 1 na dola, e 1 na sede ena musu mai vua na 1 na dola ya. Na 1 na sede ya na kequ isau. Io, qai vakasamataka e vica na milioni e vaka e volivolitaki na loma ni dua na siga. Tautauvata, o yau mo toso ya ga na basi. Meu na saumi. Ko noqu vinakata ni sa toso ya na basi, me kua ni dua noqu pasidia. Ia sa balavu na gauna na nona veiqaravi tiko kina, ka sa kila vinaka toka qo o koya na gaunisala cava, na cici cava, e sega ni dau dua e vodo kina, e? Ia. Ia, o sara ga ya. Sa qai tiko i vale cakacaka e tiko ira na extra board. Extra board qo e sega tu ni dua na ka, e sega ni dua na nodra cici. Vinaka, daru qai veitalanoataka mada na extra board, da rogoca mada e vica na itukutuku ni veivoli qo, ni qai tomani tale yani na neirau veitalanoa ena yakavi nikua kei Mr Kini Ratulevu, ena vuku ga ni cakacaka, soli vakasama tu ga yani, sa mai 23 na yabaki na nona veiqaravi ena tabana ni basi, na cava tale na SamTrans. SamTrans, e, SamTrans ena county e San Mateo. San Mateo County qo e dua na county rogo levu toka i California, ka ra tiko kina o ira, e rawa ni da kaya era vakaicaqe era tiko ena county qo e San Mateo, e. Qai tomani tale tiko na noda veitalanoa ena dua na gauna lekaleka ga qo, da rogoca mada e dua na tukutuku ni veivoli mai vei iratou na Divine Food Market. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa kei na nomu mata ni katuba. Yacalata, de o na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kena dau mai na tabana ni bula eso, nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka? Se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na cava sara mada meu volia kina e dua na noqu life insurance policy mai vei Lincoln Heritage? Siga ga au sa leqa kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022, au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da lai waraka tale tu da waraka. Ko vei ratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinakataka na kabani vinaka qo na Heritage Lincoln. Ni na gauna vinaka sara ga, sega tale e dua na ka e vakatara tutu na kena caka na kena paperwork ni tuta. Na ka me saumi, ni da kila o keda tu me na cakacaka, e sega tu vei keda ilavo levu vaya. Ni da samu kina kisi, na vanua ni marau kina e gona, mortuary, valenibula. Ka kece e cover taka vakadua na insurance. Oya sara ga na vuna. Na Lincoln Heritage Life Insurance duadua ga e sauma na claim ena loma ni 24 na aua. Ke sa rua na yabaki oti na policy qai yaco na leqa, tiko na veva se warai, tauvimate se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu ena talevoni. Text mai ki na 4098813385 ena kena itukutuku matailalai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 985 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Mai votu qo e 19 na miniti me 7 na kaloko ena yakavi vinaka ni Moniti edaidai na ika23 ni siga ni vula o Okotova. Vakabula tiko yani vei kemuni na se qai sema vou tiko mai ki na dua tale na noda iwase ni gauna vata ena yakavi nikua. Kevaka o ni calata mai na itekitekivu ni noda porokaramu ena yakavi nikua, sega na leqa, ni qai sema tiko ga yani se qai sikova yani na Radio Bula Duavata ena YouTube, ke rawa ni o ni qai subscribe kina, daumaka sara. Ena dua na veivuke levu tiko ya na neitou sasaga tiko, neitou vakanananu tiko ena Radio Bula Duavata, me da qai yacova yani na otioti ni yabaki oqo. Sa da yacova tale tiko ga yani na 1000 na dau sema tiko mai, dau vakarorogo tiko mai ki na noda vatavata oqo na Radio Bula Duavata San Francisco. Ni raica tiko mai qori na noda vulagi dokai ena yakavi nikua, vakavinavinaka tiko vei Mr Kini Ratulevu Vorakitaki ena nona mai lomasoli ka rawa ni keirau mai veitalanoa tiko yani kina ena yakavi nikua. Vakaraitaka tiko o koya ni sa cegu tiko qo, taura tiko qo na nona cegu, na nona gadi. Nona livi, na qo na 23 na yabaki na nona cakacaka voli mai ena SamTrans, oya na kabani ni basi ena county e San Mateo. Ka qo se taura tiko qo, se saumi tiko mada ga yani qo na nona gade, oti ya na ka24 ni siga ni Noveba. Sa na qai lai tekivu i kea na nona sa na taura na nona vakacegu se na retirement, e. Koya keirau mai veitalanoa tiko yani kina, veivakauqeti tale tiko ga yani. Levu sara era sa green card tiko mai na gauna oqo, levu sara tiko e Amerika sa qai rawa na green card. Qo na vanua e rawa ni da na saga me da na curu yani kina. Keirau veitalanoa tiko, tukuna o koya ni dua tale ga na tabana oqo ka levu e rawa ni ra na sasaga tale tiko ga yani kina se curu yani kina na cakacaka. Ka na wili tale tiko ga ni ko cakacaka ena county, e, se na cakacaka beka vakamatanitu, oya na valenibula, na county hospitals, e, na veivalenibula oya i San Mateo vei iratou, e tiko ena General, San Mateo General. Right, San Mateo General, yeah. San Mateo General, ka vakaraitaka tiko o koya ni levu na Toga era sa mai curu sara mai cakacaka tiko i kea. Levu sara na ka eda na mataqali veivuke eso eda gadreva e rawa ni o ni na mai kunea kevaka o ni cakacaka vakamatanitu, e. Rawa ni o ni veiwasei tale mada ena tikina oya. Daru tiko vei ira na extra board i vale cakacaka, e. Extra board, o ira qo ka sega tu na nodra cici. Oi. O ira na ka era cakava kevaka au call in, o yau ena mataka edai, call in sick. O extra board na cakava na noqu. Kevaka e sega, ni sa report yani o koya, ena qiri mai o dispatch, ena tukuna nomu report time 11 AM. Kei ni sa 11 na kaloko ya, iko mo sa laurai na yadremu, ni o sa tu loma ni vei dispatcher. Oti ya sa na tukuna mai dispatcher, go take a seat. Levu na gauna ni everything is full swing, class extra board na yacadra. E na yacadra tu na extra board. Full swing, sa lelevu na extra board era tu. Iko mai 2 na aua sa kacivi iko tale o dispatcher, have a nice day. Oi. Sa o lesu sara ga i vale ya, na 2 na aua ya, iko na saumi na 8 na aua. Me sa rawa ni mai dabe tiko ga na 2 na aua ya, o qai mai na 11, 1 na kaloko sa tukuna tale o dispatcher, have a nice day. Sa koya sara ga ya, you're done for the day. Sa o lesu tale i vale. Io, ia, o ira cakacaka tudei. O ira na cakacaka tudei, na ka ga era vinakata o ira, au sega ni vinakata meu taura e dua na cici, au vinakata meu extra board. Oi, kena ibalebale vakatau vei ira se? E vakatau vei ira. Oi. Vei au baleta ga ni au dau levea o yau na cici na gaunisala balavu qo ko na El Camino, ko me tevu mai Daly City yaco i Palo Alto. Baleta o ira extra board, kevaka era sota ka, ena soli vei iko, veitalia o sa dabe makawa tiko kea, se o dabe vou. Oi. Ni sa nomu turn mai mo cakava na El Camino, o iko El Camino edai. Oi. Ia au na sega ni vinakata meu extra board, baleta au sega ni vinakata na caka El Camino. Sa dina. Iko via lagalaga sere wavoki tu ga. Right. Na tiriva dua tauri au na ka leleka ga. 12 na miniti yani, 12 na miniti mai. Oti, vawaraka tale dua na gauna tale na 12 na miniti yani, 12 na miniti mai. Oti ga ya na noqu cakacaka. Sa dina. Au sa mai dabe, au sa cakacaka, au sa qai raica kemudou, au sega ni kila cava na vuna. E sega soti ni levu kina na mai Viti e vinakata. Au qai nanuma tiko au, rairai ra nanuma beka ga o ira na nodra na turaga ni Idia, marama ni Idia na cakacaka oqo. Au sara sa qai bau matai ni taukei mai Viti meu botea na rara ni cakacaka qoka. Ia o ratou sa bau lelevu vinaka sara toka ga i loma. Ira na Toga. O ira na Idia mai Viti. O ira na Idia. Oi. Ratou sa bau lelevu vinaka sara ga. Oi. Na kai loma. A ratou le vica ratou sa retire. Se lelevu ga se ra vo tiko. E, o tou dua ga qo sa retire, sa kora, sa qima, sa oti. Sa dua na kai Viti e tiko. Sega ni dua na iTaukei, e? Me tiko. But e dua na cakacaka vinaka. O vakacegu. Rua na siga. E, au a tovolea na post office, e split shift. Split days off. Na Siga Tabu ke vata kei dua tale na siga na loma ni macawa. Ke bale sega ni drau na veitaravi na nomu day off, e? Nomu siga ni cegu. Right. A vuna baleta e soli vei ira na seniority, na day off ina post office. Ira ratou ra vakarau Siga Tabu. O iko na qai vou yani, o na soli vei iko na Siga Tabu. Baleta na post office na Siga Tabu e sogo. So you don't work. Vata kei na every holiday, e public se federal, o iko na off ni o cakacaka na post office. But na basi e sega, iko na taura nomu 2 days off. Vukelulu Lotulevu se Vakarauwai Siga Tabu. O qai mai cakacaka tale, you work for 5 days, off for 2 days. Totoka, totoka vakaoti. Vakaraitaka tiko yani o koya ni rau se qai tekivu veitalanoa yani, ni lima, dabeca vakalima na veitarogi. 100 na taro, e? Nona veitarogi me rawa ni rawata kina na laiseni, oti ya sa qai lai tu tale na ka na mataqali test tale me na lai dabeca ena county, me qai rawata kina me soli kina vua na nona ivola me sa cakacaka tudei ena county na San Mateo ena vuku ni draiva ni basi, e, se na SamTrans. Ia, au vakasamataka na, e dua na ka tukuna vei au e dua na noqu iliuliu vakacakacaka ena vica sara na yabaki sa oti. Au mai cakacaka tiko ena dua na kabani ni security, e? Mai sales, volivolitaki tiko vei iratou. Qai tukuna o koya, e dua na ka au raica, baleta ni a levu tale ga na iTaukei era mai cakacaka kina. Baleta na gauna ya, a se bera kina na September 11th, e? A se bera kina ya, qai rawarawa na cakacaka vaka ni vakaraitaka, e? Se rawarawa na, kevaka e sega mada ga na nomu social security number, e se rawa ga ni ko cakacaka, e? Ena mataqali cakacaka vaka oya. Qai dua na ka e tukuna o koya vei au, baleta ni a levu na iTaukei, levu na turaga era mai cakacaka tiko kina, yadra tiko vaka security. Sa qai tukuna o koya, Una, I realize one thing. I think you Fijians, you just like to take jobs that are laid back. You don't like to be challenged. Kila, sa vo ga me tukuna mai o koya, o kemudou dou tamata vucesa toka. Tukuna o koya, you just like the jobs. I realize that most of you people, e vaya o koya, it's just, I think it's an honest observation, e? Tukuna o koya, levu vei kemuni na kai Viti ni gole mai, you just go for caregiving, baleta ni gauna ga e sa davo kina na qase, se sa mai wele tu yani na qase, you just sit and you watch TV all day. Or you just do, you know, minor things. Ia na ka e tukuna o koya, e? Qai ni vakaraitaka mai qori na draiva ni basi, na vica vata na aua na nomuni, mo ni na vulica, na ka e dodonu mo ni vulica, oti ya qai lai cakava na kena veitarogi, e? E vaka tale mada ga kina na tabana o veiqaravi tiko kina ena insurance, e? E levu au dau vakamacalataka, au dau wasea yani vei ira, sa qai tukuna e 32 na aua na nomu na course. Ia, oti ya mo sa qai lai dabeca na kena veitarogi, ia? Ia. E levu niu qai dau tukuna gona ga ni ya na 32 na aua, e vaka me sa ra yalolailai sara ga. Ia, veivakayalolailaitaki tale na kena gadrevi me ra na lai dabeca se me ra na lai vulica tale eso na ka, e. Ia, keirau mai veitalanoa tiko yani na veiwekani qo ena vuku ga ni neirau via veivakauqeti tiko. Da sa yaco mai na vanua levu qo Amerika, kila e dua na vosa e dau votu tiko ga mai vei au, me sa mai rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Se cava beka na nomuni rai? Ka dina taucoko. Na, kila, vei au mada, e levu na gauna au dau raica ni tukuni vei au sa rawa na pepa ni ka qo, rawa na pepa ni ka qo. Na vakasama ga dau yaco mai vei au. Kila, au diva me dua na cakacaka vinaka me qai kina me lai cakava baleta e tiko na kena, ni lai oti mai na gauna ni cakacaka ya, e tiko na kena isau. Dina taucoko. Na vosota mai vadede, e? Au kila tiko na ika-22 ni siga ni vula o Sepiteba. A na siga Vakaraubuka. Na siga levu qoka, au gole sara au vei ganequ, au gole nona vale. O ratou tiko mai kina o koya na nona lewe ni vale vei dua na marama tale, marama ni Namosi. Au vaqo, o ratou sa na tolu qoka, ratou volekati au, au sa na tukuna vei iratou na ka e yaco edai. Na itukutuku rogorogo vinaka. Na itukutuku rogorogo vinaka. Au qai sara au na siga au lai vuluvulu. Baleta niu sa viakana tiko. Vuluvulu. Au vaka sara qo vei iratou. Au vuki ga mai. Au vaka sara qo vei iratou. Edai qo sa iotioti noqu siga ni cakacaka. Vaka sara qo ko ganequ. Ha? Au sa oti sara ga edai noqu cakacaka. Me tevu na macawa mai qo, au sa na gadi tu me yacova sara na vula o Noveba. A caka tu vakacava? Au, e noqu gadi tu ya, eratou saumi au tiko. Ko me tevu qo na vula Sepiteba, yacova na vula o Noveba, eratou na saumi au tiko. me yacova ni sa qai oti vakadua vua na kabani. Ni ka-24 ni siga. O, sa maleka sara. Qori sa dabeca vinaka sara tiko la vaqo koya. Baleta na noqu vosota vakadede. Au sa taura qo na vuana. Dina taucoko. Au sa taura sara tiko ga qo na vuana. Ni koya ga ni dua vei kemudou ka na mai kerekere mai, au sa tukuna vei iratou mai neitou mai Viti. Na gauna qo au sa na vakarau kerekereni kina vei kemudou baleta sa sega tale niu cakacaka. E tevu sara ga mai vei koya yalowai, yaco vei kemudou na yalomatua. Ia, e dina beka qo se sega? Io. E dua na marama, daru kila ruarua na marama qo, ia, ena vuku ga ni veitalanoa vakayacori tiko qo, au sa na taro mada ga ni kina. Tukuna o koya ni sa, o koya a cakacaka tale ga ena county. Tabana ni social services beka, e? Social worker, e? A cakacaka tale ga kina o koya, sa mai taura toka na nona ivola ni cegu, nona retirement, ena vica na vula sa oti, e? Sa qai tukuna o koya vei au, Una, o yau, e levu cake na ilavo, e levu cake na ilavo e soli, au taura ena veimacawa se na veivula, na noqu sa mai cegu qo me vakatautauvatataki kei na, kila, na 30 na yabaki na nona cakacaka tu mai na county. E dina beka ya se sega? Baleta ya e dua na ka e rawa ni na veivakauqeti tale ga, kila. Io, kevaka e vosa dina, au sa sega ni via toso. Baleta sa tukuni oti vei iratou mai Viti me ratou kua ni kerekere. Ia, sega, sega. E vaqo, e dina ni sa na levu tale ga, ia ko ga dau tukuni tu, e? The grass is greener on the other side, and so is the water bill, e? Ka dina taucoko. E sa cava, toso cake na ua, toso cake na kolokolo, e? Na ka gone e talei kina vei au, e? Kila au a cakacaka tu, noqu yaco mai au cakacaka tu vua na so na kabani. Au sa qai mai raica baleta e soli vei keda na ivakasala ni vei au mada niu cakacaka na county. Soli vei keda qo na ka qo ena yaco, na nomu retirement na yaco, ni yaco i ke ka nomu medical, e qai vata kei na nomu lewe ni matavuvale, nomu retirement. Sa qai tiko ko lako na da vodo basi wale, sega ni dua na ka da sauma. Ni tiko noqu card au vakaraitaka vei draiva sa lai dabe. E kila, e so na ka vivinaka kina noda bula e yaco vei keda ni da vosota vakadede na ka vinaka. E gole mai na, kila, na kena isau ya. Sega ni da vosota tiko na ka vinaka me qai yaco mai e dua na ka ca me kena isau. Dina taucoko, e? E dina taucoko. Sega ni da vakatarotututaka na tikina oya, na vosota vakadede, sa mai tauca toka qo na vuana, na nona vosota tu mai 23 na yabaki, nona cakacaka tiko mai ena county, na kabani ni basi, na SamTrans, kabani ka veiqaravi ena San Mateo County. Veivakauqeti tiko yani vei kemuni na sa rawa mai na pepa, sa mai rawa na, e levu au kila ni sa tiko qo i Merika, sa vica na yabaki na noda mai tiko qo, sa qai rawa beka na ivola tara ni cakacaka. There's so many opportunities out there. Sega ni kainaki meda mai caregiving tiko ga. E dua tale na ka au dau kaya, e? Na caregiving, kila, baleta ni rawarawa vei ira na gole mai ka ra sega ni vakapepa mai, ra gole sara ga mai na sasaga sara ga ni me mai rawa na bula me ra qaravi na matavuvale mai Viti. Vakacava, da solia mada ga vei ira na cakacaka va caregiving vei kedatou na sa tiko na nodatou ivola tara ni cakacaka. Baleta ni levu tale tu na tabana qo e rawa ni tou sasaga yani kina. Sega wale ga ni oya. Qai tu na veika eso e rawa ni tou qai vakanamata tu kina. Tou qai nanamaki tu kina ni sa oti mai na yabaki tou mai veiqaravi tu kina vakacakacaka. There's reward at the end, e? Na nomu retirement. Baleta ya na gauna, kila, au vakasamataka e dua na vosavosa ya, begin with the end in mind, e? Ko sara ga ya, tou cakacaka tiko qo, ena lai yacova na gauna sa na lai oti kina na nodatou kaukauwa, sa qai vakacava tu na gauna ya, ya na taro levu duadua. Sa voleka ni mai cava na nodaru gauna ena yakavi nikua, dua beka na ka o ni via wasea vei ira na sema tiko mai ena yakavi nikua. Au na via vakaraitaka ga na, kila, me vainaki noda gole mai keka vei keda na sa rawa noda tavali noda pepa se cava beka me tukuna sa rawa na noda tiko i ke. So na work permit mada ga, right, e? Work permit mada ga. Sa rawa na work permit ya sa tadola vei iko e 70 na matarukuruku. Me o tu cake, kila, lakova na vanua o rawa ni kila na nona bula kina, na bula vakailavo mada, i ke na ilavo ga, e? Kevaka sega na ilavo, Sega ni dua na ka eda na rawata, na ka eda vinakata, e sega ni rawa meda na rawata. Sa tiko na ilavo, volia qo, volia qo, o gadi ke, o gadi kea. Sa kila toka eso na turaga sa mai rawa kina nodra cava li, nodra pepa vata kei na nodra sa ra toka vei ira, tawa toka nodra taga. Sa ra dau muria voli ni ra dau caka na sevens. Dina. Ra gole i ke, ra gole i Canada, ra gole i Hong Kong, ra gole i England. Ia na vakaraitaka ni ka sa tiko mai na nodra taga vata kei sa rawa tiko na pepa, sa rawa ni dadia mai na dua na matanitu ki na dua tale na matanitu. Qai tavai cake vei keda mai Viti ni da bitiviti mai da gole mai ke da apply-taka na dua visa. Ni sa o kai vanua oqo, na gole i Viti e sega ni dua na visa o apply-taka. Vavoka o qai lai balavu nomu tiko i Viti. Sa qai apply-taka na visa. Ke o gadi, o gadi, gadi, gadi mai. Sega mada ga, sega wale ga ni gadi Viti, e? Na veiyasai vuravura tale eso, e? Sa dola tu na katuba, ia ko ga ya, na nomu na toso kei na nomu na dabe toka ga na vanua dabe toka kina qori. Tiko sara ga i qeteqete ni ligamuni, toka sa na vakatau sara tiko ga vei keda, e? Sa na mai cava tiko qo na neirau veitalanoa. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, keirau mai veitalanoa tiko ni qo kei President Kini Vorakitaki, turaga ni Rewa, rawa ni o ni qai veitaratara mai vata kei koya, ke mani tu eso na vakatataro beka ena vuku ni gaunisala cava rawa ni o ni na qara kina na cakacaka vakamatanitu ena county, ni qai veitaratara mai. Rawa ni o ni qai volavola ga mai na neitou Messenger ena Radio Bula Duavata. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua, vinaka vakalevu President Vorakitaki, vakanuinui vinaka ni o ni na marautaka tiko, ni sa na marautaka tiko na nomuni gade. Sega ni se ratou vakamosi ulu tiko mai vale. E a tale dua tale ga na tikina ya. Sa da cegu mai na cakacaka, qai cava tu, e? A ratou sa na qai mai talaleka tiko o ratou i vale. Koya, sa vinaka sara mo sa vaqara job tale, sa levu na talaleka loma ni vale. Io, ya na retirement. Sa na qai lewa tu o koya na cava o na via cakava. E, sa na qai vakatau tu vua. You're not working 'cause you have to. Baleta ni you want to work, e? O via lako yani, o via lai cakava qo, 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 e, sa na qai vakatau tu. Ia, ya gona na retirement ka dodonu me datou na veitalanoa tiko kina o kedatou na iTaukei. Sega wale ga ni vei kedatou na sa tiko qo e Amerika, vei kemudou tale ga mai Viti, dua na ka ya dodonu me datou na veitalanoa tiko kina ena veigauna, e? Sa mai cava tale tiko ga kina na neirau veitalanoa, sa 7 donu na kaloko ena Radio Bula Duavata San Francisco. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Ni qai nanamaki tale tiko mai, sema tale tiko mai ena iwase ni gauna vata ga ena yakavi ni mataka, mai tomana tiko yani kina na veiqaravi o Tupe. Ni qai nanamaki mai, vei kemuni na calata na neirau veitalanoa se na kena tekivu na neirau veitalanoa ena yakavi nikua, sureti kemuni ni qai sema tale tiko ga mai, se subscribe yani, sikova yani na Radio Bula Duavata YouTube channel. Me yacova na gauna da na qai mai veirogoci domo tale tiko kina. Nomuni itokani qo, Una Vunidakua, vakanuinui vinaka tiko ni na maroroi tiko na bula. Me yacova na gauna oya, ni tei vakacegu toka mada. E dua na ka au sa vaka, na daru veiwasei tiko yani, au qai cavuta na veitalanoa qo na gauna na sere. Sa dau tu na gauna so na toka. Vaka e lala vakasuri noqu qa vokavoka, e? Baleta beka ni sa voleka ni cava na noqu itokani. Au nuitaka ni sega ni lala toka so na noda qa vokavoka. So e vaqo, e? Sega ni na kete, lala tale na qa vokavoka. Ni sa bula vinaka. Sema mai ka wasea yani na Radio Bula Duavata San Francisco. Da rogoci ena 3 ki na 7 na kaloko ena yakavi ni Moniti ki na Vakaraubuka, vei kemudou e Amerika. 10 ki na 2 na kaloko ena sigalevu ni Tusiti ki na Vakarauwai, vei kemudou e Viti. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata.